Oke teman-teman, jadi di video kali ini kita akan langsung ngetes suara dari alat soundcard ini teman-teman ya. Jadi yang kalian lihat ini di video kali ini adalah video tanpa menggunakan soundcard, dan nanti kita akan lihat perbedaannya ya ketika kamera ini, suara saya ini menggunakan soundcard dengan menggunakan tidak. Di video kali ini saya akan unboxing ya, sebuah produk alat yaitu soundcard Tavware V8 teman-teman ya. Jadi ini baru saya dapatkan, ini saya beli di toko online. Nah nanti kita akan coba lihat ini ya, kita akan mereview ini isinya apa aja. Di sini tentu ada buku panduannya teman-teman ya. Kalian bisa lihat di sini, ini buku panduan ya isinya, instruction. Kemudian di sini ada tersedia kabel ya, ini ada banyak sekali. Coba kita buka. Ada berapa saja nih di sini. Oke, kita lihat. Ini ada 1, ada 2, ada 3, ada 4 ya. Dan ini sepertinya beda-beda ya. Ini sama, kemudian ini sama juga. Jadi 3 input ini sama ya. Kemudian yang berbeda yang ini isinya USB sama seperti ini biasa ya. Oke, ini ada 4. Kemudian ini yang paling pokok, yang paling penting ada soundcardnya. Ini berat juga ya ternyata di sini. Nah di sini kalian bisa lihat tombolnya ada ini mix ya, ini ada echo, ini ada powernya, ini monitor, musik, records, bass, treble, dan beberapa efek di sini ya. Banyak sekali efek. Ini kita bisa lihat untuk portsnya atau lubangnya. Di sini ada dynamic mix, condenser mic, headset, earphone, speaker, charging, accompany instrumen, live 2, live 1 ya. Ini nanti kita akan coba fungsikan ini. Jadi fungsinya seperti apa, dan nanti mungkin dari tombol-tombol ini kemungkinan akan masuk di ini live 1, live 2 ya. Dan nanti untuk ini mungkin kita akan masuk ke ini. Coba kita mencoba ya, mendengarkan suaranya nanti akan seperti apa teman-teman ya. Kita akan coba pasang. Dan kita langsung aja masang di sini teman-teman. Jangan lupa pasang mic, kemudian yang ini pasang untuk mikrofon. Nah ini untuk mendengarkan. Kemudian langsung klik tombol power. Nah nanti kalian tinggal kamera kalian hubungkan aja ke lubang ini. Kalau misalnya dari HP ya, dari HP kalian menggunakan yang ini teman-teman. Nah ini nanti dicolok ke lubang headset HP. Kemudian ini ya, yang ini sekali lagi ini dimasukin ke ini. Boleh di line 1 atau di line 2, ini sama aja, nanti bebas. Nah nanti kita akan melihat teman-teman. Jadi yang kita lihat kamera ini suaranya akan langsung menggunakan soundcard. Oke, kita akan lihat bareng-bareng di sini. Cek, cek, cek. 1, 2, 3. Cek, cek, cek. Oke teman-teman, jadi di video yang kedua ini saya menggunakan suara soundcard. Jadi video ini menggunakan soundcard teman-teman ya. Jadi sudah saya hubungkan video ini dengan menggunakan soundcard. Dan nanti kalian bisa melihat sendiri perbedaannya antara video yang tadi pertama kemudian dengan video yang kedua ini. Nah, sini kita akan memainkan beberapa tombol di sini teman-teman ya. Oke. Yang pertama saya akan memainkan yang namanya echo teman-teman ya. Ini echo. Sebentar kalian bisa lihat. Nah, ini echo teman-teman ya. Ini echo. Ini saya bakalan putar ke kanan ini. Cek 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 sound 1 1. Ini saya pentokin ya. Maksimal. Nah, jadi di suara echo ini suara kita akan terlihat menggema teman-teman ya. Jadi ketika kalian misalnya kayak di dalam suatu ruangan, biasanya kalian menggunakan efek-efek yang seperti ini. Nah ini bisa kita gunakan di sini menggunakan efek echo atau reverb ya teman-teman ya. Oke, kita akan turunkan sedikit di sini. Nah mungkin di sini aja cukup ya. Nah ini untuk volume mic teman-teman ya. Ini kalau misalnya saya kecil ini, suaranya kecil. Jadi di headset ini suaranya akan terdengar kecil. Nah makanya saya bikin maksimal, jadi suara saya itu kan terdengar di
headset di sini. Nah, ini treble ya biasa saya pentokin, bass saya bikin setengah aja, record musik, monitor. Dan di sini ada beberapa efek teman-teman ya. Nah, ini contohnya teman-teman, saya klik yang ini ya, yang elektro. A major. Cek, cek. Halo, halo. Nah, suaranya seperti ini. A Kita sharp klik major. lagi, kita matiin. Ini pitch. Halo? Nah, suaranya kayak suara yang disamarkan gitu. Oke, ini suara magic. Ada lagi suara shockwave. Jadi kayak mungkin berombak gitu. Ini MC ya. Halo? Oh, mungkin kalian bisa lihat sendiri perbedaannya. .g ya, suaranya kayak gimana ya? Kayak ada elektronya gitu. Oke, kayak gini ya. Kita matiin semua dan di sini di yang bawah ini adalah efek suara juga. Misalnya ini cheers, suara tepuk tangan, suara burung gagak, gun, suara tembak-tembakan, dan ini masih banyak sekali teman-teman ya. Masih banyak efek-efek. Jadi menurut saya ya lumayan ya, lumayan sekali menggunakan soundcard ini tentunya untuk mengatur suara ya, suara yang kita butuhkan di sini teman-teman. Jadi kalau misalnya kalian yang suka karaoke dengan menggunakan smartphone, ini sangat cocok sekali untuk saya rekomendasikan menggunakan soundcard V8 ini karena mudah dibawa kemana saja. Selain itu juga tanpa baterai juga masih bisa digunakan. Untuk buat yang pengguna komputer juga masih bisa juga sih menggunakan ini, lebih enak juga. Nah, nanti untuk pertanyaan kalian yang mungkin kurang jelas mau ditanyakan, silahkan kalian komen aja di bawah video ini teman-teman ya. Jadi mungkin itu sedikit review mengenai suara yang dihasilkan dari soundcard V8 ini. Semoga tutorial ini bermanfaat, bisa memberikan sedikit gambaran mengenai soundcard V8 ini. Baik teman-teman ya, mungkin itu aja dulu video dari saya. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat dan tentunya bisa memberikan pengetahuan buat kalian semua. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa buat kalian yang suka dengan video ini, silahkan kalian beri like untuk video ini. Dan apabila kalian gak ingin ketinggalan dengan beberapa video aku yang lainnya, silahkan kalian ikuti channel ini dengan cara subscribe. Oke, sampai jumpa lagi di video selanjutnya dan saya ucapkan bye-bye. Terima kasih teman-teman.